au ninga se o tato tutu la moli moli atu le sa o lana au na tina au nei o le toe tu ma le ola o le fa tua mai a te ao iu I lava I noti ai ola lava o ia e fa mapau tangata ola uma o e fa tua mai a te au e le oti lava I latou ai o e fa vau lo latou oa fa le mama fa uta o le tato soani sili o le suafa o le linea o le na faia le langi a toa ma le nei lalo langi aua whailo mai nei I le whaalinga o le ola ma le lei wale lava ua wha malama ina mai e ala I le tala le nei lona alo pele toa tasi o Yesu Keriso o lo tatu wali ma lo tatu whaola o le ri o lo malama lava o ia o lo ola tama wai ea se te whete ai lata mai le ri ia I lato o e walau atu ia te ia le loto wha tua ma le wha maoni lava na wha tua ia o tau me li a wai wha mapau lava luna lofa a walo tato atua le papa lava o ia malo tato malo si o le nofo I le mea lilo o iai le sili ese e mau o ia e paolo o le ona le malosi malava o te whape atu I le ri lo o tua e o lo malu lava oe o lo polo o e lava lo o tua o te whatu o tua ia te oe a o olo tato tapo yaki lo tato o tua I le nei lava I tua aso. O le tapo inga I lo tato o tua.
atu ai lo o tua o te ava e le ipo o le ola tanga ona o lona alofa mai a te au o lana au na o te avatua lava i le li o mea na o tau tō ai e sili sili le manatu o le li le oti o na tangata me o atua sei o tatou te tau le atua ma malue o le atua e mamana o le atua e paia o le atua ngalelei o le atua o le alofa tunoa ma o le alofa e muti vale tele mai pea sili atu nai so mātou manava se tangata ola awa o le atua lava o le atua o le ola fio mai e ala i le anganga fa tumu lo mātou ngao lo tumu a toa mātou te langona ai o i mātou o lau whanau e te whamanuia pea e ala i wha mai senga ma le wha mawhana o le anganga. Ia, a matale nei sauninga le mamalu o le atua, ia i o le sauninga, o le tuina atu o lau o ona tina i le mamalu, ma le viinga o le mātou matai, ono Iesu, wala atua i le mātou talo. Amen. O le au tatou vi atu i le atua, o le pese o saunia e le au fai pese.
wanoa nei o tātou sauninga, o tapo ingo. O le atuina atuai le wanoa i mori mau. O le whasolonga o tātou mori mau i se fua o tātou tina. O le atuina atu mo mua le wanoa i alu i whanau. O le tina i a whamanu. A mai ale mori mau. Ana i alu i whanau, a tina i a whamanu. Le maua leo le wanoa sui o ainga. A mai a sui o ainga. O le atu ina atu ai fo le wanoa mo so se tasi i fia saunoa mo le mau. Se fua o le tatou tina. Tala sanga atu le tatou fia ma le potonga. Tatou mori mau i se fua o tatou tina. Tau tona tatou teimi. Vai ane nei sauninga mamalu. O le tau alunga mo le mau. O te mā, sunga whaiwhau i a Timoteo, o lea sa osi whenga inga, ma lea ona tina o wala au mai airona matari. Te minei, tātou morima. O te fia whaatalofa atu, ma whaatulo atu, i le paia, ma le mamalu le sunga taita ia Johnny whano, ma le au whainga luenga paia le atua, whale tua, sunga tia kono, ma o ao, ai mese le paia o ainga, wo mai ma sani. E ui lava tātou te wheiloai le oi mata malingi, a wale maliu ma le oti, ai langona lava le loto maa whana, a wā lo soifua pea, lava lo tātou alii, ma sofa manatu, e le tula fo ina i tātou. Mo e o le sila fia ina po aile nei tangata, o lo ingoa o whaftai Timoteo, o au e lona lua, i le whanaunga le susunga, whawhea nganga yasu ngalu, ma le tina pele ina o whamanu Timoteo. O au foi, e ulu matua i teine. O te fia whaptai i o tuangane, ma lo uso lai titi. A wā se awa noa matungo fie, e le au moa e whai eise mo li mau pupuu, a wā le mātou mawhtanga ma le mātou tina. O te whamalulu atu foi, i le tātou au fia, a le a whapertania, le ngangana ingisi lo moli mau. Greetings and warmest welcome to all God's servants, their beautiful wives, our esteemed guests and families. For those who are unaware who I am, my name is Fa'afetai Timoteo, and I am the second eldest and the eldest girl of both Reverend Sungalu and the late Whamanu Timoteo. I am honored to stand before you to give a testimony on behalf of my siblings in regards to our beloved mother. Our mother was obedient. She was faithful. She shared unconditional love. She displayed great strength, and in the end, she was content and peaceful. Through my parents' ministry, my mom stood strong in her many roles. She was obedient in the calling of their ministry. Through our ministry, my parents' ministry, we had a lot of challenges and victories. But in the end, my mom served the Lord humbly. I remember my mom when my grandmother was ill, and my mom asked my grandmother that we will return with her to take care of her.
My grandmother said no. My mom asked, "What do you want?" And my grandmother said, "To serve the Lord." So my mom was obedient and she continued the ministry with my parents. My mom had great faith in the Lord. Her faith was brought to her as she gone through 2 different types of cancer, 2 different types of treatments for her leukemia this year, and 2 trips in the ICU. My mom had so much faith in the Lord that she believed that the Lord was her doctor and that she'll be healed. My mom also had conditional love. It was shown through her many hats and roles she played professionally as a social worker, spiritually as a spiritual mother for many, many youth and many different church members. And lastly, being a mother to not just us, but her siblings' children. Before my mother died or passed away, her last dying breath, she uttered to her siblings to love us, her children. Our mother's love touched so many people's lives she encountered, hence the love she received from her service in Hawaii and her service here. My mom showed great strength. She battled medically this whole year. Her fight against her illness, no matter the pain she went through, you could not tell she was in pain or suffering. She went through so many medical procedures, and in the end, she smiled all the way through. And on her last days, with us, she knew that the Lord was calling her because she spoke to me and she said, "Ty, I am content and at peace." And that's how we knew it was her time. I was grateful that she was able to say her "see you laters" to her family because she mentioned to us that she was unable to do that for her mom. So before I close my testimony, I would like to read my mom's favorite Bible verse. It's from Psalms 24. Who can come near to God, the great King? The whole earth belongs to the Lord. Everybody who lives in the world and all the things in it belongs to him. The Lord built the foundation of the earth. He built it on the seas and the rivers. Who may climb up the hill of the Lord? Who can stand in his holy place? Only the person who does what is right and who has pure thoughts. He does not worship idols, and he does not make false promises. The Lord will bless people who are like that. The Lord God will save them. He will say that they are not guilty of wrong things. People like that come to God. They want to please him. They like to pray to the God of Jacob. O gates of the city, wake up, open now, to leave a wide path. Then the great King of glory will come in. Who is this great King of glory? He is the Lord, who is strong and powerful. He is the Lord, who wins against his enemies. Be ready, you old gates of the city. Be ready to open wide. Then the great King of glory will come in. Who is this great King? He is the Almighty Lord. Yes, he is the great King of glory. Mom,
Amu ia oe wa e mapu mai I o ti ngā mawhaingata. Ia maua so no fo mau I le maa loa le atua. Ia manuia lava lo malanga. I love you, Mom. Ia e mua ona o whaatulou le paia maawalunga o sauninga. I le suato e ngai ngā tai sauninga. Ia e meisele mamalu o le au waa filfilia. Le ainga sa le vi. Manato po i o le paia lava lea. I le au whainga luenga tutofi a le atua. Tulou. O te whaatulou atu po i le paia a wālele ua malu tau e ma ua tof-tofe pa ia ma le mamalu o le whaatasinga o le rei aso I o ainga pele hai meise si o Paulo mātou te malu ai ma sa mātou whaamanumalunga tulou. Nea po e wasu le sunga whaafengainga I a sungalu Timoteo le na o se whaengainga ma le tina au auna I a whaamanu tulou. Nai re vai ai pa ia o se onu pele. Nā tulou atu. Manato le aso e tau saili ai ni langona mai popo e fo I le tau fi. Ona o le taimi. O taimi whapene fo I e saili ai le atua ni langona. E tau tala ai ngā luenga. E ina ua tūstanga loa le mamalu o lo aina. O le ala lea o tulai ai. Te whai se moli mau o le tina. E manatu lava I le tele ma le nau o mea lofa le atua le tina. Peita, pe ona o whasoa atu. E popo e a ona o le teimi. Hau mai tau mai le mori mau ar whanau. Wa ona whai whanau Amerika e whai Family Service. E re tele tasi ata ngata e mori mau. Ma wau fo e sau mai tua a e le upu peutania for a little kiss. Keep it sweet and short. Na o mai tau le mori mau whaftai. A to le as furu minuti al mori mau whaftai. Ia re rau te sau mo le memo mulea. Ia wale I umi se mori mau. O whamanu le tina au ona le tua. E tupunga mai I le toa se furu ma le ono le whanau. O lo mātou tua au li ato e te wati tupua. Ia ma whaftai mo e vau. Whiri upu ngā le ai li ato. E toa se furu ono mātou. Au whamanu e lo naiva. Wa au e lo na se furu lua. E se fo ilare mai tau o ainga te tele whapene ia wa le whamanu ia le atua. I na yo mātou e tō tele mātou. E whanau la o le si o le awhi iwa sa lau onu sifuru. Ia e tō tele po i o uso matua whawhine. Whanau atu lunga atu tausanga. E wā umarunu matua lua sifuru tausanga. O le vāle nā ma le tō tele o mātou. Ai tau tuli loa le mori mau nei umi. A wā waso whapene tele na fia whaafonga a o ai ia. Ia la le tau whai au whae a mata male mori mau. I so mātou lava aina. I nei whangai tua. O wamanu ina o mātou ola mai. E ola mai mātou. Wa mātou a e ola ilo whanga. Ia o na whaafoturi o mātou mā. Tere no mātou o malai. A o mātou e whapena le aina.
E ola mai foi mātou o tele o le afo o mātou uso. Wa fa manua lo na luo teine mātou e to tele tama. Ana o le 5 teine. Fa manula e lo na lua i teine. Ai ola mai mātou o ma uso mātua tele Amerika o ngā maoi i le mālo e tautua. Na ola mai la o lo whapena o na ia se uso tu motasi. O le leo lea sa malua ia tatou ua wala au lea tua. E ola mai la o le ngata na a wato tere wo. O mātou la e ola ino mātou ainga. O na e tō tele. Wa o mana tofi o mātou tinare e ngā luenga tangata. E ola mai fo ila au tu loua. Wa iai fo iau ngā luenga i wha solo. O le tofi lau wha manu le mātou ainga. O le umukuka. O le umukuka wha manu. Tofi o loto pina wha tai tu lou. O le tu loua o tanga mea. O lava. Vai tō tele. Ia tofi o resi tu fine. O i tu e whafo le whanua. Ia o tene o mātou tau lea. Ia o le tuloa o le umu, o whatuanga, whai vai ngā tai whali, ia whapena. O mātou tupua e la, i lo mātou iloa, o le sifi e pule i lo mātou ainga, vai pule ia tuloa i mea ai. A ita la whamanu ia oe, e mtuala i titi alau mea ai e watu ia te oi. O le whapena ale so i fuana ola ai, na mātou tupua ia, o ia e whalangolango a whai meo le ainga, e whaatua ina e o mātua, alwe ai atoa le tapenanga o sua vai ma meana, meo whamanu e le control. O le sena tā leni o fwaina le atua, e whapena fwelo so i fua, a ho mai malanga mai tina lava o le whale tua o le whaife au. E anu ai tua lumpuka, e le manao e whale tonu se mea. Na o nofo le mo mawhau na po. O te tau e tau se moli mau e mawhai o na malamalama i lona soifua. Au whai tau ana mea lofa e tele na mātou wa ai e 5 lei. O na whaavai ai leo lo moli mau le aso nei i le upu a Paulo. Le apostolo na whai a Timoteo. E whaapea upu o le tusi lua Timoteo lo tau poe wha i lona whai poe fitu ma le valu. O tau le tau le lei. Wai ui a te au le tau sinionga. Wa tu mau le whātua tua. Tōru a mea na. O na umafa whaura ia po le ale tau are te tau ai. Tasi ala tala tuspa ia le oso mai temina. Tā vita mkoriata. O le sina tau ai. Na malo ai tā vita. Ia wā tā vita na alu le. Le aile sa ili maia. Ia e 5 maan sa ili maia. Tasi ala maan whaonga ai tā vita. Mai le 5 la le pe ona o tala noa. E 5 mea na mātou ai i lona foi. So i fua i totono na mātou ai nga ma ua wala awina ma le whaife au missionary. Ma nga ia tua ia tunu mau. O le mea lofa mua la na ia tau whaifa pupu. O wha manu o se tasi o whanau mātua. Ma au te re o te tari tonu ai la o fufuatanga. E pito i ata mai a wha manu. Ata mai o wha manu. E longa i lana ula so i fua o ina na sili i alo whau. Alu atu i whangai tua o mea e tas. E mawa elo na mawhau whau. A elo whangia le atua e mawa i el poto. Ma le alfo ina e se ngā 5 wha manua whai whalo lo mātua. E le tai tai tu ua e lo ta mamlo tina whalo lo vanga mātua. E tu ua ia wha manua e rane wha manua le whalo loa. A se ngā 5 wha manua o na leo numera. Ma le wha maoni o wha manu. O le ata mai fo le nao wha manu. E i teimi o te whaaftai ai a te ia. O na o lana ngā luenga. Tolua mā ue e to tolu le medical field. No manu la o le medical social service. E le teimi malanga atua ia ua wau whal mai. E ia i fo ia feelinga fo i o tātou ngase a vifafu. E tala manuia ma le lenga luenga tina. Wai tele o ngai ngase tau i au wai. E le aini insua a mea whapena. E au tinari e tele na sosoani. Ia ta tope me kwesma mea whapena. Ia maua se sosoani. Ana i o tātou tangata o malanga atu.
Rona ta maina na sulu. Ai te le iwa ai an mātou mawhitanga. E sa wafa manu pe wha o ngale potoe. Whai mana au penga. I re tai tai wha o ngai wha manu le potoe. E manipulei tai pe wha o ngai tangata. I ra au la vaia. Ma au te tau tino voi. O au nau wha vai la wa o ngā. Ya, o ia. O ia an tau whai tu leia o mai la o. Na fo ia nga masria nga venga o mau fo ma. Ya ole ma mo mo na ta na fo ina mau e fa manu le aila. Ata mai ana me alo fa mai le tu. Lua. Ina wa tu fo tu pul ma tama ma wa fa sa wai o ma tama. E o to ina fo ina mana o si to ilalu e. E mana awa to ina ia lei mea uma. Au sisilia to tonu or faisa. Ia o mato umai e reise se taro longo pese e mana o mato mai vai o mato no fut fali. Nto a musu o to ina e a fa ina tangata pe a mo mato ina le tonu fali. Ole a ngai la ole tautalanga ole maalo na lua. O fa manu le tua mea lo fa leo. Ole leo tari ngoa. Ole leo foi fa moe asa foi i lota mawalulunga. Mai e leli pine lona tolua lu leo fa tua. Ya solo ai fa manu male sina ia fe ai. E o isina na me alo fa fa nga e mi mitai fo e ma fi ai au on mai le tua. Ole isi ma lon tolu cha la fa manu. Ole usi sta e pe na ma ue pa tai. Ina o mata wa onga o mata tu so ma ufa manuna onga I Hawaii. O mai ala na bachelor philosophy. Ai na to taliu mai pare la tau fai alu tolu la onga fa fo mai. Peita sa tolu afa manu I le usunga fono na o mo fai fe au o ya yatu. Wa alu fai fe au mana o lo fa manu e mana o fa manu fa mai ai e fi no foi se awa e mana awa e ina ia fa umala na unga awa olo na ia na usi sa i ona matua wai ina watu tupu wa e o matua tu fa fina o filosofia o matama o tene no forfali e na o matua e o ia unga e tangi al matina o le ai wala vale a unga na watu maua no foi e tausi la inga tu loa a moele tu tai tolua no fo tau se le manatu matina e o tu fa fine a o nga fa la tele ya pe chai o fa manlu wa na mua fa mamulu o matu tina wa I lo matu tama ma o fa manu fo e ui o lo naiva o fa manu na mua au sia le bachelor o yela ta yala mo matu o mala ye fo lo atu I lo fa manu e fai umama to tikeri o fa manu o na tamaina o le fa nga o le upo peritania pioneer e ta yala a ma waso na me alo fa soa ai na lilo yo langona na yai tu le langona na fa manu a ona fa soa ai le e fa ai ai mai se ali a le nga le tu ya o le ma alo na fa le na le usu stai malona muli ne te wala wa tu teni o te o fa manu e ta we o le spiritually filled person o atu moaila na utu ma ele tala ole o te malanga atu e tawa faina le kalesia o na wa mata na mo tanga taire mo le tianga lu tanga wa o ngasenga nga o e kalesia ya ke te popo ya fa pena la ofsiri la ia pa manu vai a fai e fai ngofie fai malolo ya e la vai tau ina wa mai loa o wa sia mai il tau sanga ne ia yulai o saulo lo tuai fai te au ma te pa na ma le kalesia ya o fai e lo tala mo fai pa manu ya fai mai ya ngaluenga Reali le tauna e malolo. A opolai o lo tu fine. Se ana soifua mama e laulo pala ai.
Ona lo no si ta yo pua ia lo matua pa manu lo ngala lo ngalwenga tala. Ola na fasili la na lo ia ia na o lo ai e fa pea. Ya ari re ya tu. Ola la ngalwenga. Ya no tari o fo ma. A faila e te no fo fale ai te nga singa sora tunu e te no fo ai te re lo fo la tunu lo faila ngalwenga. Ho ina ana ulo ai sa o le fa manu. Mai fa manu pa ai pe tasia pe luanga e nga lua o se ia pa i le siu o lo wala awina ta ala nana o mai ma tua le asol nei i ti loa a sa afisi te whano o mawere tu se o ngā luenga nana tepa o se te whano o tinga ina hai vai o se te whano wa manole langi ma ua ia wa ai atu i le mamalu o le atua. Spiritually filled. Maolo o mon maulu na. Ano te manatu le iloa le leva le vela le fala. A o le autu na o mon mau whamanu. O te tau tino atu. Na ia tau le tau le lei. Ta wai ufo ia te ia le tau tini onga. Ta wana tu mau no na whatu tua. All you four, I've told you there's a Samoan word. So so'ol le fau I le fau. Walk the talk. Don't waste mommy's advice. Live in the Lord. Keep it. Keep the candle burning. For out of you emulate the goodness of God. Don't forget, but remember. Lo luina mo tau whanau whamanu. Timoteo, ia e au nei ai, tātā noanga. Whaaptai wa tawhalo whina ngalo. Whaaptai wa tawhalo whina ngalo. Tue a mai whamanu. E ta oto nei e ona mātua. O la upu na whai a whamanu. A wala au lea tue lo soi fue le pule ha. Le pule whai se au malana whanau. Tau te moli mau. Timoteo le lu ina mo oe ina ua mai e ona fata oto fufuanga na au iloa e mana o lava whamanu e te whaawau le ngā ruenga le tua me matango fia o ti ma inga so tātou tamā tai ai mai se le whai whiau na whau tua ai le malanga whautai tele e tō sunga whai whiau o le tangata e malanga e le tū mau sa ngai au ai te whaawai vai na lue o le mea tonu ana na mana o ai whamanu sa ue ta o toi o le whaalave lave ia te oe le whaife au ia e whaama losi le atua whamanu ia lau mul mauna he ui ana tau whai oto wa umifo a mātolo whaanga uma mo oe whaaptai au mea lofa whaaptai lo wang malu whaaptai wai u lau ngā luenga o enga lue pea e leo se mitanga, a o le vi inga ia tu mau I le atua. Malanga manuia, a mori pea I mātou, e tu me sepa pea le atua lo tātou mā. Pa tai, ono Yesu. Ole ai e fata lele ma fio fata fola pa ia o nei au fia. Tau lava ina o pipi ia o le oa. Pe o le upu e fai moto o le mali to. Au ai maurulunga van. Fa feilo i atu. Lau sunga le taitai, mai se lau fai ngā luenga. Mai se fai pa ia o le nei au fia i. Tupu mai. Fai ana au ai mai se nisi lau fai ngā luenga.
ke fia foi whaafelo i atu nisi o tama whanau. Le atunu usau mātou ngā ruai le universite o Hawaii i hilo. O le la whaawau mai neia se moli mau sa au ta uam whaauta leina i le Memorial Service a whamanui Honolulu. Sa whaauta leina o le. What is the meaning of life? Or what's the meaning or the purpose of your life? O le ale wha moe moe o tātou wola. Ia polo wola foi. A wau te iloa le o toi au ngā mo ia. Au ngā mo i tātou mu whaiona au ai mai. Olo iei upu nei tusi o kolnito. Whapea upo le apostolo polo. Au ai a te i mātou le nei oa i ipu o mea. Ina ia i le atua le matua tele o le mana. Ai le mai a te i mātou. But we have this treasure in clay jars so that it may be made clear that this extraordinary power belongs to God and does not come from us. O upuia le apostolo Paulo. Le apostolo na vea le tala inga mai le pumo o mo o Palestina i le lalolangi Mediterranean. Upo le apostolo na iatali atua i e na fina wina lan tala inga. Aua ua au maia upu ia, e au tu ia ila umoli mau. I le soifua au auna o sio tōlua. Le apostolo Paulo, e taulo na ngafa i le aingo pene amina. So o le Mediterrani i ana malanga wha misionare. O le farisaio, mawalunga lo na o ina. Au a whaatusa ina o ia o le ipu o mea. E whape nale la ngona ili. So i fu au auna o le tina. Sa au ta ua ila umori mau i hiaua. Whamanua ia pe on ta ua fo ila fionga i ale i atu. O stangata ya o ina. Mawaluna lo na o ina. E tupu mai ila ainga tau tupu. A sa au ta ua. Ina ua vala uina ili ngā luenga le nei. Le sa fai ma au tu le mauli mau le apostolo Paulo. Mai Paulo. Fa sa tolo ina fa tasi i ma ua ma keriso. Au te le to e ola ua o keriso lo ola. I te tonu ia tea. O keriso le na. Na ngalue ina si au to lua. Na whana uina fa manu i le ola fau. Na la foa ia i le tangata tuai. Ai wha ngā lea fo i lai mauli mau ia i le tusi o le neas. O le oa ma le tamau ainga o le tua. Na sasaa i lon tangata. O le manatu e le avea le mauli mau i soifua o whamanu. E whai maala e whaatele i nailo na vi inga. Le ai. O le manatu o nei mea uma. E whai ma vi inga o le tua ina ua whao ngā ina lon tangata whatau wa. Mo i mātou la ia sa iai sa ninga i Hawaii. Sa longo i tulimanu e fia o le stete. Le alavana moholi mau iai stasi o tina o le sanga lue whaatasi ma whamanu. Whamanu o lana ngā ruenga sa amatai sa whaiaonga. Ina ua vala aul matai i ngā ruenga whaamisiona. Moni le sau noanga le fionga i le autasi. Na tau tilo i atau whamanu. E se lau le lei. O le mena na uto o sina i a whamanu. Au aluat whamanu
tausi ona mātua i le fono le kalesia. O le mea mua nana tō sina i eilo, lau vaai ono na au le lei. Ai le ilo e tātou, o lo utofi lau au mai e le tua. Le mua whamanui na o mawhelo ai. Ka mai whamanui a tia. Ke le i o na o mai a tia. Ta se lau tala i le. E o ai ta maiti o le mātou nuu i whanga i tua. E fia o i a tia. E ina ua longo tala la whanga i tua o le la nofo ma lea oa. Matua te ia pe whaafianto sina lu fatu. A wā o le mea mua, na whai mai whamanu i a te au. E natso mate o le fia nofo i lea oa. Ona o lana miti, e fia a vea ma fō mai. Me nai li mana o e nofo i se, whai fia au po se awa. No whai le, a le ala le mea o e itali i a te au. Whai mai tala se o tō lua e te au. No o vai a te o isa vali mai a susulu atu le ta vale le fiafi o matua aulo ata maiti o le ise ula. Me la nana tali e lofa manu a wa me moni aia. Kele i o au no fia mana e o ai fai au o fix atu ia fa manu pa o le winga o la utala. I le ese le fa ngaina i le tua o lona soifua. O ia te mātou le nei oa i pu o mea, ina ia i le tua le matua tele o le mana. E mamau le vao le ipu o mea, ma le o mea. E le tai whela ta i le ipu o mea, ma le mamalu, winga ese o le tua. Le mea lilo le nā, na iloa le apostolo Paulo. A le mea lilo fo le nā, na iloa e wha manu. Aisea, na la fuai no na iloa ma le ata mai, la fuai mea na fia ai. Ai o foi na atulo tangata mo le tua ma na ngalua. Mea mua. Ina ua manu nofo. Ma vala wina i maa ua e a onga whawhaiwhi au. I le University of Yale, Connecticut. E o le masino au kuso le a mamalanga. Ai mai se o tō lua. Whai mai tala al tinao whamanuia. Wa vave fo iau whainga li lau sunga le awa. Wana man nofo ia iuni. Wha moe mateo ia au kuso i le aonga. Iana nofo leo whamanu. O le winga lau whamatana. E ese le whaatua ina. Nofo lava ma. Tausisi maa inga. Ina o mai a mai le aonga whawhaiwhi au. Wala au maa ua le kare si e whaiwhi au le University of Hawaii. Whai mailtin ia lo matua. Tu uta maiti. Ai ona o lua. Whai mai se o tō lua. E le mawhai. E pele le whanau. Ia tia. Ngā luenga le tau ngō fiel ngā luenga. Mativa. Ai pei o ia. Ngalue malos. When we came to Hilo, I was only paid very little by the church. But she was the one that she went and worked as a teacher. Whaia onga lai school hono ka. Ona whanau leo lo watari lai titi leo whamatu. Wail men whai. From Hilo to Honoka'a High School. E tasi lei tu lai te alo il pasi. Ia usu tae au, ia mato ai. To a sau da fiafi. Whanau lolo watari leo. Ufai aonga ilisi aonga elementary ta ua Papaiko. It's 15 minutes out of Hilo. Elementary. A fia susu se o ateli. Mateo e avelta avale i oi. Le meo lai fai aonga ifa manu e fa susu. Il teimina o tele malama il fai ngō. Alo winga la utala. Ilo na fatu ila na whanau. Le lavana. Nāti na e so i fua o le whanau. Ai ina ua. Sa uta ua i. Toi tau sanga e wha o le mangaluanga. E le ngata ua ngasinga sea ia. Ua o maifo. Ia pe on ta ua la fionga ia le yato. No o faile ia ia whamanu. Nā saula ngona.
taunta whaamawai mo ngā luenga. Whai ia, toa lua toa tolu, pe iau saunoanga maasani e leni. I le mea i ele toa lua po le toa tolu li suafo leni. A whape ola nganga na i ate ia. Nena e sili atu i a whamanu, ngai lo le afe o. E o ai teime o tinga ina o luna ngasinga. Sa uta ua o le samul muli a o alu farisao o le masino o oktopa. Le samul muli sa ia langona ai. O le o toi lava luna malosi. Whamantunga o topa o le samul muli lea. Na ia mawhai e o na ausia i saoninga. A o le samul muli o oktopa le aso lua skulu ona. A toa i eile ono skulu tasi o na tausanga. O le aso lua skulu valu oktopa. Ma sina lava na vala au waile matai ia whamanu. Ai ta ua pel ta ua nei ngā luenga. Awai e lei titi le ta ua o whamanu ngā luenga. Tele ta leni ma mea alofa. Moni, tau sila fia, o lona si ufofonga na iloa ai mato ngā luenga i. Tau wai. Aua au ina poto pu lenga man matanga luenga. O le alto i titi o lau fai pese. A pese whamanu pe ia e toa se fulu soprano la e pese. Ua ule e whapea ina e, whapea o se vi inga moia. Ai o se lui lea mo whanga i tua. A wa o i, na totoa tuaino na soifua ngā lue. Tasi o mea o le o mwhaion ta ua e. O le suinga tele o ngā luenga whamanu. O sion tina. Lo matua o whaafitai. Pe au no whai atu e leo stangatu whai ngō fie whamanu. Au le ngalue ina e sion tina ma whautua pe iai. Ia, e sui maalia i also i fua ma leola. Whao ngai nailon tangata. Tele ngā luenga le lei mata, leini ma mea alofa. Sa whao ngai nai e le tua nona so i fua. I ulawa lona ola. O lo whapea na whai. A mai tutonu lona tino. Au pesele, au whai pesele au le. Na foi pese. Mali liu toa. E se langona na tupu ai ia te. O toi whafangu mai teimi na amata ai. Nona soifua. Whaisa nei na whapa ia ele maa ua. A lea foi whai umai eila na. Toi sao ninga. Pau me whaftai pa ia o ainga mo lo tau taulanga tangata. Na ofo ina atu mo te au man ngā luenga. Le wheua, ma lele la fionga le autas. Le ai, se i o mawhau la i titi. Au ai, e le whai ngōwhi. Au au sa o whai la o whanau. Au le alfina ngalo a inga i tōtina. Ia ina i mewa o matai i nei o wao le la o le toi whaifi au. Ia ai, pe i lava o ala maasani o ngā runga. Ia se longa e whailo to luofto am whaina e toi whaifi. O mātou le UCC, you can always become a pastor. Tu sa pele iso whalitua po so to lua. Paule mea e whaftai atu pa ia o le ainga e meise le. Taulanga tangata na ofo inatu, mo whi au mga ruenga, te le pea ia, ta leni ma mea alofa le ale whaiona ta ua. O mea ia manuia na whainga malanga, a whea fo ilona soifua. Whai ma mōri mauola mo i tātou o eo soifua, mauola whea. O manuia nei au whia, whaftai. O le au tātou sao ni atu mo le taulanga taru. Te i tātou i lumo le atua. I sunga whengainga taulangi, ia leili.
O le tātou ifo ma whamaulalo numa o le tua, le alai le titata. Sei tātou titata. Le tua siri e se. O e lava o le tama, o i mātou o lau whana. O le tua o le atoa, a wae atoa i ati o e aso, o le soi fua ma lo mātou gola. O le tua o le whamaoni, o wā o e lava o le amitona. E le angai a lau pule, e siri ese lau fia. Tai ao le viinga ma le whaafitai a vae iati oe lo mātou tama. Ona o le siri ese o mea wa e te pena. E ui lava o le toi aso lo mātou tina. Le tua fine a o se a fine fo. O lau au na fine sanga lue le ngani. Leri e wa umaona e au au i matu. Amu ia e whanonoa. O wai whamawhana whana ina ia. Mōni mau lau tuspe ia o le mātou oti o le manuia lea. O le ala lea o mātou a vatu ai le whamanui le nei tai au. Whaafitai le soifua manuia o lo nu. Whaafitai le manuia o le au whaingaru. Whaafitai le mawhana whana o lau au nā ma le no fuala. A o le pa ia o aingana. E ui lava o i tuaso whainga tāo le ora. A o mātou tali tonu e leo se tua tu la whai o e lo mātou. E te mafuta ina i mātou. I so se i tuaso lo mātou. Le fia ma le whanonoa. Ma so se teimi o mātou tangata. Whaafitai soi fua o lau o. Lau au au na whine na e Filipina. Na e te tofi e soa ina le whiau ma whautua ina lau ngā ruenga paia. A o le lupe na whaalele a le paia o a inga na lua. Te nane le whiau. Lau au au na ma le wharitua sa ta kua ia le whaiva. Wa e atu i atu. Whaafitai tere tama. Soi fua au ngā. Soi fua e sa ngā lue ma punou. Ma tui na atu i atu oe a wāla ngāru. Sa whai iai lo whina ngalo. E ala i lana tuwala. Whaafitai tere lo wāga. Mai tau teri i aue. Ile tāpua i ngā lau au na. A inga na lua malo nu. Ngā o alo whaiwa lau au na ma le wharitua. I le whi au ma le wāla. Whaamanuina loa lofa siri siri. O au whaamanu yanga na i whaamanu i na ai le tina. E ala i le whanau fua. Whai maasa manino loa lofa. A tala ave o lona whamaoni lau ngāni. Whaafitai ke riso. O lo lava maliu whalava au. Ma lo manu ma lo e ne oti ma le tunga mau. Ua whaamawhana whanai na ai lo mai to wola. Ma ua mausani ai le whamoe moe o lau whanau ngā nue. Ai meise o lau au whātotua. I le manu malo na e te pena ita. Whamangalo ni a leo o lo maito tina. Whamangalo ni se o lau o au na tina. Le vama lau o fionga i le whiau ma le ngā lue. Le vama lau o au na o le sa la ngā lue i lau whiau. Le vama le nei nua mai se o ainga. Lau o au na fo i sa ta kua. Ma tua wharenga.
Wai yona fali tonu chafi mala ia le whaingana. Mangalo fo e le tapu inga. Mangalo lo nuu mai matu. Dile toto e ke di solo matu. Alofa mai au oe o le tua o le alofa fua ma le alofa mutu mutua. E ia e whamadu. Wha mai seina loto whawawa. Wha mawhana whanaina le nuti mamoia. Ona o le mawhutanga wa motu sia i le tino le. Ia tuku pea lo mai tau taritonunga whare whatukua. E mafuta ma oe i lo lava ma lo e whawa. Ria lau auna. A Timoteo ma le no whae. Ria fuele na utasi ma ainga na lua. Te ia le fianga. Te nane matua wharenga. Fisoa suani longa. Se no fuanga mau o lo mato tina. Fatali wa iai wa o lea o mua mua atu ia i mato. Mo i mato yo mato fute. Whamaluia lo mato kudo no i ngāria. Whamaluia lo nu. Chalo sia foi whamoe moenga o le ne yasu. Ia awali tia lava me umai lo fisoasu. A whai tau lau tuspa ia. Whamanino e lo nganga lo mato. Se uku foi o le a mato whalongo ai. I sanga whawhanga ina i pēa li soifua whalenga. Leri i e fisoasuani o e lau o hauna o le atu. Ia mai tau langona ina lo whita lai mo i mai. Ma ia o au ina i mai tau. I tu waso whaka. O a mai tau te talo i. Kua tasi ba le tele o te talo lilo le ni. Ia e alofa mai te ria mai. Ala lava i le swafa ke riso le na o mai le te talo. Lo mai tau te mai o ne langi. Ia pa ia lo swafa. Do mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le langi e peo na whaia le langi. Ia e whai mai a te matou le aso le ia matou ne ai sau le aso. Ia e whamangalo i a te matou i matou waksama. E peo i matou fwoi o na matou whamangalo i na atu ie wanga le anga mai a te matou. Au o fwoi e te teiteina i matou i whau sosonga. Ia e lavea i ai matou wai le leanga. Au wai o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whamau lava. Amen. O le viinga o le atua o le pese o saunia o le whai pese.
faitauina o le tusipaia o le a taitaia i tatou o le suga ia pelekesite so o lē malauga suga le fegaiga o taulagi ia lolesi. O le faitauina o le tusipaia tusi mai le fegaiga tuai lau tusi al salamo se lau lua sefulu ma le lua lau faitauina le faiupu muamua ma le faiupu eiva faafoga mai ia le faitauina o le afioga paia le atu o fiafia ina ua latou fai mai iā te a'u tatou te o le fale o Iova ono le fale o Iova lo tatou atua o te saʻili ai le manuia mo oe tusi filifilia mai le feagaiga fou tusi o le faevangelia Ioane o lona mataupu e 10 ma le 5 faitauina le faiupu muamua ma le faiupu e 5 o au nei o le vine moni a o loo tamā o le galue vine ia o au nei o le vine o la outou o le tumau iā te a'u ma a'u iā te ia o ia lava e fua tele mai auā e lē mafai ai outou ona fai o se mea e tasi
pea ule iai. Tusia Efeso, rona mata upo tolu, fai tauina le fai upo fa ngata le fai upo iwa. Ina ua na fai loa mai ia tau i le whaalinga. Pea fai taulia ma fai ai o tau ona i loa ai lo loto mataala i le upu ia ke riso salilo. Sa le fai loa atu i nisi tupulanga o le whanau ngā tangata. Pa peo na whaali mai nei e le nganga i ana apostolo pa ia, mana perfeta pa ia. Ia venu ese masuri fatasi matino e tasi, ma ia tofsia fatasi lana sa fola mai, ona o ke riso i le tala lelei. O whaia iau ma au na e tusa ma le mea foi na mai i le alofa tu noa o le atua. A wawa na foi na mai ia tau le ngā luenga tele alona mana. O au mai ia tau le au pito i titi i le au a pa ia o malava e le nei lava alofa tu noa. Ina ia o fola atu inu ese le oloa faulai o ke riso e le masue ina lava. E wha malama ina atu foi tangata uma. Le wingo le mafuta fatasi na melilo sana tia tanu mai tupulanga na mua. Ele atua. O le na whaia mea umalava. Ai Yesu ke riso. Wa fiong pa ia le atua, whamanuia mai le atua, lo tātou whaitau ma whaalongolongo. Ia nā fiong pa ia. La o fia ina wala to fai mai atea tātou te o i le whale o le. Jerusalem mai tu o mātou vai i lo whai toa. A wā o le whale o le ri o te sā ili ai le manuia mo. O te taritonu o pese ia e fia o na pese ai tangata kewisiano. I aso malama. E whape la foi ma wharitua ia whamanu. O pese ia sa teu whatu i ona loto. Ma lona ma le nau. Ina iau lufale atu. Ma le fia. I le fale o lonari. Pamarato le tusia Paulo le kalesia i Efeso. O le nei fale. E leo se fale laulangi. O se fale sa whaia li lima. Au le fale le langi. Leo mo tā pena e lea tua mo i tātou leona e whaala wā. Whamalatu fo ia i tātou e tolu ni vituti tāua. E whausia i le nei fale. E leo se fale la whausia i lunga o le maunga. Po i lunga o la au. Po o lalo le sana. A o le fale fausia i le loto o le tangata taitutas. Le ki oa apese ele apostolo Paulo, a wā o tōu o le manu pa ia o le ari. Whai mai o le whaavai o le nei fale whaavai i le alofa. I le alofa e moni ma whaamau. I le alofa e tū mau pēa. E le mawhai o na toi suia. Po le ale tele o whaingata. E wha au wau pia le alofa. I aso o malama. O te au maia le alofa le atua. Le alofa muti vale o le atua. Lea na ia awina mai ailo na alopele o Yesu. Moi atu ua le mata ngō fie. Tu ua lo na mambalu o ia le tupu o tupu. Ai a fio mai isi o lana e pito sili o maulana. O le fisili pe aisia. Ona o lona alofa i ati oe ma. Ua tatala le whaitito o le langi o na mautofi tangata uma. I le fia o le atua. Whai mai o le pou o le nei whane e pou le whaatua tua.
I le whātua e tū mau pēa e mau sali. Po le ale tele o whaingata le timu ma le langa. E tū mau pēa le whātua. Se iau u le whaamau. A wawa i loa mai a mauti noa. O lo iai le manuia. O lo saunia le atua. Le whātua leo Abraham. Lea na whaamanuia i le atua i a te ia. E pei o lau whanau o le whetua o le langi ma le one o le matafa. Whātua i le atua. Ma le whaamau. Ai whai mai o le ato o le nei whare e ato i le whaamoe. Whaamoe tātou te manui ai. Whaamoe tātou te tuwhi tau whaua i le tele o whaamarianga le atua i le fia. Mo ia saunia mo i la tātou i le ola i whaamau. Tali tonu o le whane lea sa ola. Sa ono sai. Manga lue matapela ai le whalitua i e whaamanu. Au na le leie. Ulu whare mai ai le fia o longa. O te whaalongolongo i le mori mau le whawhitase mai se foi le tamawhaifi au ma le whanau. O le leiti nā e mori ma whaamauri lo na whaatua i le atua. E lava papale. Lava ono sai aisea. Wa mana o le tina i anofo i le whale o le li. Se iau o i le whaamau. O le whesili mo i tātou i le nei tū lau le asu. Aia i tātou. Aia o e maa. O lo ola ma soifua pea i le lei laulani. O tātou whaia lea le whale o le ali i to tonu o tātou lota. O lo whaavae ea le alofa moni i a te oe. O lai te whaavae le whaamawalunga ma le whaamau. Ma le loto le fia i temi. Ai alo whaatotua. O lo tu mau e alo whaatotua. O lai fe momo wa. O lai masalo i le tele o taimi. Whai mai o le whaatotua o le mea lofa fo i fua le atua. Ila ia ola i le tangata. Ma tausi ai le tangata no le vāwhia ngai. Ma le atua. Ona ia maua i lea le whaamanianga le atua i le ola i wha. I le kālena e kālesia kātoriko. I le nei vaitau le vaitau sanga o le atevetu. O le ateveni. O le atevetu e sau mai le upu whaalatina o le Adventus. A fio mai. Kan. O lo muri mai ai le fisili a te oi maa. Wa e sauni ea. Mo le wha manatuina. Le alofa muti vale o le atua lea na ia wina mai ailo na aropele o Iesu le nei lamlanga. O tātou tāpena ea i le liu tino tangata le upo o le atua i le aso lua suru lima o le masina nei. Whamanatu ia i tātou i le nei vaitau le ola tāpena. Ola sauni. Mātala. Aua tātou te lei loa o a fea e a fio mai ai. Lo tātou li. O se mea mātango fia pia. O i le aso e walawina i tātou. Wa tātou lava tāpena. Ma sauni tangi. Uso matua whawhine le nu o le atua le nei tai au. A whai o oe o se tangata tausi ai. Ngā lue ma le whaamau. A whai o oe o se tangata whai whatoanga. Po le alama le ngā ruenga wa walawina i tātou e le atua i le leila langa. Ngā lue ma le whaamau. E tā ua le taimi le nei. E tā ua le taimi le nei ngā lue ma le whaamau. E le tā ua tai au. Po lea vaiaso, po lea masina, po lea tausanga. Te lau tātou si au lia le vaiaso lea. O na o whaamau ni lea le whai le mea o le kālesia. O na o whaamau ni lea le alofa i lea tua. Le ai. E tā ua le taimi le nei. Awa e tātou te lei loa. Le taimi mai le tūlā o le atoi a fio mai ai le ali e wala wina i tātou. E iai le pese tau ua le tangata tau ua Elvis Presley e whaapea. It's now or never, tomorrow will be too late. It's now or never.
my love will wait. O le whaamanatu le iai tātou. E le tāua tai au, e tāua le taimi le nei. Ngā lua e ma le whaamana. Ola i le olanga whātua tua moni, le whātua tua ma le alofa. Ola tātou wha moe lea, i le alofa o tāpena. Ma saunia e le atua i ai tātou, i le ola e whaamana. Whaamanuia le atua i whalitua politina ia, whaamanu, ia maua sona nofo angatu mau le fia o lona maro. Whaamanuia le atua i tamau le ainga le whaifi au toina, mai se le nofo i alo, leo lo a fio mai le ngafutasi, mai se le whalitua le pa i o ainga i ona i tū tele, mauna i tū taulangi, iai pia le wha maa whanwhananga ma le file mu, ma le wha manuianga le atua i atu kutou. Ia manuia fufonga uma, o lo o tuktoi le nias. La au fia, ina walato whai mai a tea, tātou te o, i le whale o le ari. O nau Yesu, Amen. E le umi se, a atu le maru sa uninga, le se la unga. E pupu se mori mau tu sai foere. Sio te mai loa. O le tina ia whamanu. E le tele se temi sa ma futai ma le tina ia whamanu, ina ua to ai tau lu mai ngā ruenga i whamatua. Pau temi ma tele ina wheiloa i ai ma le tina. E wheiloa i ai le whaletala. O le tina tatala. Whamanu o le tina tatala. Patoa wheiloa i am whamanu, tina ia whamanu ma le sunga whengainga ia Timoteo. Pea whai malanga mai ini fuafuanga whale ainga ia patoa wheiloa i whai lea malaua, a soi fua le tātou tina. Ao i temi o a mātou whono, talo i astona, o le mea o te maitauina. E u lima mai ama sion tina, o whaafitai. E sa vali mai a i la u ele o sta vale. O le ali whaatutu tau sion tu a i a whaafitai. E sa vali mai lava mau u lima i le whare te talo. O lana koa le i le tūlea i le whaitoa le. E longa i lava tina i a whaafitai. Masiana taulanga tangata o whamanu. Le tina au e na wai mai ma futa i fuafuanga whale ainga malanga mai e le misi whaletala. O sti mai temi lea na uiloa ai sinaia whamanu ole au auna whamaoni a le atua soifua. E tele atu temi e mātou te whafsanga i ai ma le sunga whengainga taulangi a Timoteo mare. Tina ia whamanu pe a whengai matalanga vai i Hawaii vai atu lavani whaafonga mani pa iho lea o fio. Tele atu temi mafutai pe a malanga atu i Hawaii. Asiasi atu i se la ekalesia mafuta ma se la ekalesia to ngao. O le au auna na mativa ngā ruenga lea tua. Mativa ngā ruenga lea tua. Ngā ruenga le amataina i se tamao ainga. Le whaia i se malosi. Nā ama nā me umai le sumai o sunga whingainga a Timoteo. Tina leoa, whai langi, wala au whono ma iai matai ni ngā ruenga. Pea o sauno angani. Sunga whai whea o leipu o mea. Manatu le awauna e meise tinai a whamanu o le ipu o mea. E vai e le atoa. E isi ngō fie. Tai ngō fie, laulua ngō fie, tai ngō fie. E whauta i le atua malamtanga langarunga. A mata i le tai ngō fie. Isi ngō fie. Tau sa i le sa malosi masta mao inga tua i ai langarunga. Whauta i whainga le atua.
le tauranga nini. Tu mau i le atua. Ma le whaanga e tia. E fia tai langona nei tuaso. I sau mori mau i tina ia whamanu. I uporo a vea matusi. Fai tawaso ne kalesia ao. Tai taina e fai taunga tusi pai o nei aso atoa. Wow, nei, ole vine moni. Ese a upu e whaatau e le ia te ia. Wow, nei, ole vine moni. O lautama, o le ngalua i le vine. I le tonga vine. O le ngalua ina si tonga vine le si ngalua ngatau te maloa. O tu sai o tu manga i whanua. Sua tio lau e lele. O tu maleanga e ngata i lima. Alofi ao whatina ngalua. Sua tia lau lele, ina ia tole vine, ina ia ola, a lele lele, sua tia ma wha susuina, ole vine ma le lau whanua, e le sua ma lie. Ave le lilo tama tu i ngalonga whatina. Le atua e le tala whengai, fafo. Le atua, le amanatua isala elu ngata i whalsa. Ai sau matai e pia te ina i tis fitawasa le karisia wao e whakasa ila nei aso atoa a mata ave lanta mai fafo ave le atua e tonga vine le mea palpala ave iai le atua le mea ngata i tina e palpala ona la e palpala ona lofi au ave iai le atua se avatu ai fe au le fia mori le karisia wao ai mai se lalangi nei vai tau ile folanga leo tau fai wiu o nei o le vine moni na le ngalo ya Yesu tua ao Israelu o lona tamao tavita le ana salamu sulmal le na mataina mana tua Yesu non tamasi ave fafo le tua lona tama tito famana tua le fina ngalo le tua i ona tua ai pe o tavita na ia mana ia ngalua nga fatina o le ngata lai fafo e whamai nau e avea lau ava Israelu e whai ma vine fua tele mai ki tonu al fale o le tonu la al fale o le fafo a wa mai e tavita le tina e le ngata i fafo na lofi a ngalua a wa mai tonu al fale na mana tua e ta na mana tua le li lana fataoto le tau o le vine sua marie. O whamanu o le vine sua maria le iato ma whaftai. Na whai mai le tonga vine sua maria sa to e whale. Na amata e whale. Whamanu. Le wingoring o whamanu. I le ngangana e peru. Ngangau. Tu pen. Whamanu i le ngangana e peru e pen whangaina tā vita e avea la wama e whai ma vine fua tele mai. O te whamanu i le wingo le ngoa whamanu i a ngangau tuli vai. Ia tō tuli i luma o le atua le mea na whaia e tua a. Na tō tuli i luma o le atua ina ia fua tele mai le la vine sua marie na moai tu toina i sono la fale o whamanu o le vine sua marie e pēna mo le mau le whionga lau tasi le sua marie le sa tofo a mata mai tu tono al fale le wha marie roto o tiute me whaiva whatina i tu tono al fale whamanu ina wali liu mai le upu le tupent, le upu e peru ile ngana eleni. Le whao ngā e Yesu i lana whata o tō. A umana ngangau i le ngana e peru. Turi vai, tō tuli i le atua mtalosia le vine i nei aora. Whao ngā le le li, whamanu, o lono winga, fōa i uma. Whamanu, e pēna mai al whenga ngā fōu, le winga lona ingoa le ngana e leni, ave uma, lafo uma, whai ese mai me masani ai lona ainga, ai fōa i uma,
ave uma mo le atua malana ngaluenga le vine na sua malie ai le ainga inu malie ai ile sua malie na to ina ona tua sua malie le na o te tali tonu na ve ai fa manuma pele ona matua o le pele ona matua so se tasi wa foa i mo le atua so se taulanga tangata ofo ma toi na mai fale na ola ai le vini su malie o le pele ainga se a awana i loa le leo na tua o la taulanga lea ma lona sua malie o le atui na atu e mativa mo le atua o le ofo ma atu lona ola o lona soifua tautua le atua o le ave fai matau langa tangata mo le atua e ala i whiau mana ngā ruenga sila fia le atua o le ofo i nātu lo la vine e oti ai ngā le tina na maua mai e matai puno maturi vai le atua le ola na ofo atoa mo le atua e lei wha vai pene mo di mau whanau po le ale ti ngama le onga le mai o cancer le solo muri whai mai ngā luenga e ui e vai o tino ale fatu o le fatu o tina na fatu o tua i le atua ma fuanga na nei fata o tu le ali o nei le vine o la uma o e pipi atia e fua le nana tangia so i fua o famanu o ti ngā luenga o le vai pala mativa ngā le tawha o la tanga e le amata se tamau ainga o le atua ele amata se mau olo le atua na amata le matima le atua na amata i fafo o fafo e me parpala ave ai ele ni lona tama famatala inai le alofa o le atua o le alofa fatina le alofa le nana tua e lana mamalu fia mai se awala fatauwa ma le palapala na toto ai polokota le pule la fou o le ola fou o le tala i le lei le amana i eina i le atua o le tā vai ma whaonga i nei taua mo lana whiau ma lana ngarua whaftai tele lo sunga le whengainga lau sunga le whiau Timoteo Martina i tato mawhitanga lua lo lofa o tato whaafsanga i ai Hawaii. O le alofa whaatupu. O le alofa whaatamali, mafua mai whea, mafua mai whale. Na ulu ai tō toa i tua ali, nei vine sua malie, o whamanu, o le vine sua malie a whangai tua. Na ofo i natu mo, lana taulanga mo le tua. Walu, toi natu, ave uma foa i uma, o maliu. Maua mai e matai. Whai ama punau ma whamao ni. I whiau, ma ngā ruenga le atua. Manu e tere la malanga. Whamanu, tina whamanu. Manu ia lau malanga. Luia oe ma manu ia. Lofo te maa le ainga ma nei o ruaru. Mai mātou uma. Mai while mua le atua. Manu ia nei au whia. Manu ia pa ia o ainga. Maria foi la whainga runga le atua, ringa le atua, pese sau lea, lewa pese.
lo mātou te māpai ai. Whapei lava ona mawhanawhana e susulu mai o le la, ma ona ave malolosi, tai ai o mātou tino, ua whapei ina le whare talo malona talingo ni ngoa. Le mawhanawhana o le anganga o le atua. Ua o mātou tau whai tofu la ngona lava le atua, lo awai i le mea nei. Whaftai le atua, whaftai wai manmanuia o na sauninga i le nei tu aso. O le au mātou sauni, mori atu lau o na tina. Nang no whanga tu mau, maa futa maia, o i tu teimi pito i siri o na whainga tā. Le atua ai, au tu la whai mai, lau o ona, ma le no whaalo, pa i o ainga, wo mau me mai, ai mai se, o le nuu, ma le karisi. Tu mau mai i o mātou runga, o le manuia ma le file wu, o le atua o mātou te maa, le alofa o Yesu ke riso o mātou ali i malo mātou whaola, ia mawhutaina pia i mātou e ara i lea nganga, ia amata atu nei, se i o atu i le whaavavau, ia whaavavau lava. Amen. Oh,
nei o tātou sauninga o le atu inatu, saunoanga, pa i o ai. Ka whai vangu ia le kulai. Pa ia o le moka kāpua i o le kua, malo kumau. Mau kua ila le kulanga e mangalo le kaukalanga ni vai ngol sauninga. Ai ve ia le vai e whai ma whongaanga kau moli o le suako le whaiwhau ma le ngofu ialo. Ia e meiso le whioako a inga ngalua, whionga le ukasi, ma o ngā inga. Mi se foi so mākou pa o le kupu, ia mākou ke malu ai. E vea le leo vai e whailo le ngang whawhakai. Lau sunga le kaikai o sauninga, ma le mamalo leo mo kofi. E kuso le sauninga le nge yaso. O le lava ua, ngili aku le valoa, ia maua kufo i le ufiaka o le pungisa sa ufiki ai ainga. Ia ila kou ngā luenga whika i kunga i nge yaso. Mangaku lea, o le nganga whawhakai ngā, o ngol ngā luenga, ia sa whika i kunga i nge yaso. Whawhakai whamaloi lo kou ngā whakausi, a wāre whau whamawhangwhanga, whawhakai whaikakalo, i kongula wale nganga, ia o ifo i ngifo le whakawhai kaulanga. Kaulanga o siosi o ngi kai aonga liunga lua. Whawhakai fo i le, pa ia o kako ainga, wō mau me mai, ia meisi le mamalu le kālesia, whawango inga o kou keimi ka ua, ia wāsa nginga whai ua kako ki ngā. E le whako whala inga whapea leo sunga le kikai ma le mamalu leo whai ngā luenga, o leo mai al kako sao nginga, o leo la ku sao ku lolonga waa mo o le sanga ku mau, ia mai a, ia ngamapu angelele, maokai, wafanga, ia wha mai a kwai wha mkalanga ainga, ia walinge yasu male, wha moe moe, ape ngai ngā fo i le mamalu le kako ngu umale kalesia, o wō mau mea mamae, ia ongole, kumo mo o le amongoa ilunga a whape le mwhai ngā e, ia mapua kuloa, ia walawa sunga le kaikai mingiso leo whai ngā luenga, ia e lako ke malanga ku ilunga, au kako uma, mwhai ngā whanga poko, ia e malau whaaloalo aku, ia mapua ku i, mo kai lua whanga sausi kemi, ia on whamae aku leo se whingalo ainga, ma le awa lawa kawai, waftai. Whaftai atu i saunoanga i lau sunga le ao, mai sau, kai lava ma whonga taunga mori pa i o ainga, mese re sumai lau tasi, te nane fwoi tu tere me tu tau langi, ne fwoi lale tai mai, tamai a tino teo. Natu la tatu a waia whapea, ia na saunoi, se se whanga o ainga, wala watu ma le whaalo le tere, pa i o ni au fia, se o tatu tutu la. Ao lea moli atu le sao tatu tina, i lona ori o le sanga tunga, wha mai ai mōna saunoi.
ya ka ku pa mo mai la pa ni ko nga po ya si yo ba ke ba das de la ka ko nga i mo le